Con lo cual mal por la preparación de bordes. Vaya. Pero bueno, no pasa nada. De los errores se aprende, rectificamos la tercera probeta y les hacemos un chaflán más pronunciado. Una buena preparación de bordes siempre es importante. Dejamos ahí la separación 2,5 y metemos el cordón de raíz. Por lo que vemos el cordón de raíz por fuera está bastante bien estéticamente, pero después vemos que la penetración se ha quemado bastante. Con lo cual falta por mejorar bastante, pero bueno, aquí vemos la penetración del cordón y este es el cordón de recargue. Así que eso es todo, amigos.